Koulskoude oas ket e-touez ar re varrekañ d'ar c'houlz-se. Soñj 'peus Skol al Louarn hon doa graet asambles meur a wech. Oh ya, penaos disoñjal ur mare ken c'hwek. Ah ya, e vise pas ken va fegement gant va zad. Bewech 'teuemp a-benn da da zigabanon memestra. Ha soñj 'teus eus ar c'helenner istor geo e pempvet ge? Piv an eveno e re ar Vretoned? Hag an e vlev difoup hag e chupennoù mod kozh. Ha divin eus piv 'meus kejet daou pe tri miz zo en tren? Lâr din 'ta. Amélie Lardic! N'on ket evit krediñ. Na me kennebeut! Ma c'hellfen selaou ar radio bremañ. Ur gudenn zo kezeg? N'eus ket, met ma c'hellfe chom hep sklokal 'vel ur yar e c'hellfen echuiñ an abadenn. Er skol e oan gant Owen! Ha neuze? Ha neuze emañ o chom e Plabenneg! N'on ket evit krediñ! Oh! Deuet eo ken pouezus din hag an ali, an darempred 'm eus gant al livaj a zo ken don. Wow, neuze an taolennoù wel an tal ma c'hichen. A zo bet graet ganin, ya. Ha warc'hoazh eo digor-lid va diskouezadeg e Plabenneg. N'eo ket gwir. Sot on gant an arzoù modern, an dreistrealouriezh, an dadaerezh. Ya, Flo zo kentoc'h e luskad ar forzh petraerezh. Hein. Eh, n'out ket sympa eo poaniañ a ran kalz. Frekañ a ran delioù ha bleunioù betek kaout al livioù a blij din. Implij a ran ivez douar ha teil. Wow, didennus ken. Meuion eus ur galeri e Pariz ha klask ra lakaat arzourion yaouank war wel. Mate e vefe tu d'hor da gej, da welet. Dreist vefe! N'eo ket 'ta kezeg? Ah ya, kas an teil da Bariz, ur mennozh mat, eh? Evit tout ar moc'h a zo du-hont. Soñj 'ta ma c'helle eontr degas brud din e Pariz. Ma Doue 'ta, Pariz a lak ac'hanout da ureal ivez? Pariz, New York, Pont-Aven. Fellout a ra din ledañ va zaolennoù e kement lec'h a zo. Met kezig, livañ a rez gant añvouez. Gant teil. Ha neuze ne gomprenez ket ez on un arzourez gant un ijin digredus hag a c'hellfe kaout brud e-leizh ma c'hellfen kejañ ouzh... Flo Vel a gari, vel a gari. Ne vachi ket. N'eo ket ur mennozh fall an hañvouez.